Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ари амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит агәыҳалалратә фонд ҿыц азҳара аӡыргара. Уи аиҿкаара аԥшьыргеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Хықәкысгьы иамоуп хҩык ахшара иреиҳаны измоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Агәыҳалалратә демографиатә фонд ҿыц аиҿкаашьеи ахықәкы, афонд ахаҭарнакцәа ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ртәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, афонд аиҿкааҩцәа ируаӡәку Леонид Чамагәуа. Леонид Михаил-иԥа, бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиақәа. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын ҳкорреспондент Амра Амҷԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц, уи ҳазлацәажәараны иҟоу атема иазкуп, анаҩс иацаҳҵоит. Агәыҳалалратә фонд ҿыц азҳара аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара ацхраара. Аԥсуа ҭаацәарақәа реизҳаразы, ахәыҷы рацәа рхылҵырц азы ирымазароуп изықәгәыӷуа, иӷәӷәоу афинанстә шьаҭа. Адепутат Леонид Чамагәуа излеиҳәаз ала, шықәсык ахь ииуа асабицәа рҟынтә 300-ҩык раҟара аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷқәоуп. Афонд қәнагала аус ауразы шықәсык 40 миллион мааҭ рҟынӡа аҭаххоит. Аԥхьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра ацхыраара иақәгәыӷуеит афонд аиҿкааҩцәа, анаҩс амалуаа, иара убас дарбанзаалак агәазыҳәара зауа иалеигаларц илшоит аԥара. Абра ҳалацәажәон аԥара ахьааҳго. Абри азы ақәҵара ҳадаҳкылеит, иара абиуџьет антә аԥарагьы убрахь иҭало. Уи адагьы ҳгәы иаанагоит, нас, Аԥсны аус зуо, нас, абизнесменцәа ахаҵгылап, насгьы, нас, ачынуаа, иара иахьа сыԥсыуоуп ҳәагьы зхы зыԥхьаӡо. Дус, илшарала 50 мааҭ акәзааит, 100 мааҭк акәзааит, мызкы иаларҵо иалагар, убри алагьы афонд азҳап ҳәа ҳгәы иаанагоит, уигьы, нас, убра излаҳԥхьаӡаз ала, миллионқәак, 10-15 миллион мааҭ аҿынӡа иҵегьы еидаҳкыларатәы алшара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри азҵаараҿгьы убас ҳгәы иаанагоит, раԥхьа инаргыланы аԥсуа милаҭ иреиуоу абра ҳҽеидаҳкылап ҳәа. Иҳавахнахугьы иааидҳарбап, ҳарҭгьы ҳахԥатәы шақәаҳҵо, аимакаатә еҵкьыс ҳаидызкыло аусқәа шырацәоу. Абра аиндаҭлара аҭахызаргьы абра иҟаҳҵап. Леонид Чамагәуа иажәақәа рыла, адепутатцәа зегьы мызктәи рлуафахәы еидкыланы 340 нызқь мааҭ афонд иахырыԥхьаӡалахьеит. Еиҿкаауп афонд ахылаԥшратә хеилак. Уи аилазаараҿы иҟоуп Жәлар Реизара ахантәаҩы, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы, иара убас Аԥсны анацәа рхеидкыла анапхгаҩы. Гәлиа Кьычԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу афонд аиҿкаара аҭахуижьҭеи акыр шааҵуа. Ҳара ҳҳәынҭқарра заҟа еиӷәӷәахо аҟара, егьырҭ амилаҭқәагьы ара инхо иаҳагьы рыԥсҭазаарагьы бзиахоит. Уи агәаанагара са исымхәыцӡеит, егьырҭ атәылақәагьы аҿырԥштәыс иааугозар, убас иаҿуп. Ара иҳаланхо амилаҭқәа, иҭабуп идуӡӡаны, ҳаԥсадгьыл ҳа ҳеиԥш даргьы бзиа ирбоит, егьиуеит, аха дара рышьҭахь егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп. Шәахәаԥш, ауахәамақәагьы ара идыргылоит егьырҭ атәым милаҭқәа. Гуманитартә, агәыҳалалратә абарҭ иаауа ара, егьырҭ амилаҭқәа рзы иаауеит. Шәа ижәдыруеит заҟа аҷкәынцәа аҭахаз, убырҭ рцымхәрас иҵегьы иазҳар, абри азҳарагьы захьӡыз убри азоуп, иҵегьы иазҳарц азоуп ҳа ҳмилаҭ. Ҳа ҳҳәынҭқарра ҳарӷәӷәалароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари еилыркаароуп егьырҭ амилаҭқәагьы иҳақәынхо. Адепутат Леонид Чамагәуа иажәақәа рыла, зныктәи ацхыраара 100 000 мааҭ рҟынтәи 200, 300 нызқь рҟынӡа ишьҭыхзар ауеит, афонд ахь ауаа иаарышьҭуа агәыҳалалратә лагалақәа рхыԥхьаӡара иазҳар. Агәыҳалалратә фонд азҳара аусура ахацыркра азыԥхьагәаҭоуп иааиуа ашықәс ианвар мза инаркны. Амра Мҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Леонид Михаил-иԥа, шәара хаҭала ари аҩыза ажәалагала ҟашәҵахьан уаанӡагьы, сымҩашьозар. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аҟны Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара астратегиа ианалацәажәоз. Афонд аиҿкааҩцәа хықәкыс ишәымоу Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара аҟны ацхыраара аҭароуп. Уи еилкаау усуп. Зегь раԥхьа иргыланы иҭышәҵаазар акәхап Аԥсны адемографиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аҟны ацхыраара шәызҭада, насгьы изеиԥшроу иахьазы шәара шәыстатистикала, ишәымоу астатистикала адемографиатә ҭагылазаашьа? Нас, бжьаратәла иугозар, нас, иахьа аира ахшара аиурҭаҿы хаҭа астатистика рымоуп, нас, Аԥсны ииоу ахәыҷқәа иахьа бжьаратәла иугозар, нас, 2000, 2300-ҩык рҿынӡа убас шықәсык ииоит, урҭ рыҟнынтә аԥсуаа 1000-ҩык инреиҳаны 1200-ҩык рҿынӡа рыхыԥхьаӡара ыҟоуп. Аха абри 1000-ҩык, 1200-ҩык рҿы рыҟнынтә шаҟаҩы аҭаацәараҿ дыхԥатәиу, ԥшьбатәиу, нас ахԥатәи дналаҵаны инеиҳаны усоуп ишаҳԥхьаӡо. Убри аҭҵаара хәыҷык иуадаҩуп, избан акәзар, иара нас аминюст аҿы инеиуа аира аршаҳаҭга анырго уа ирҳәаӡом, нас ари аԥхьатәиу, ҩбатәиу, дыхԥатәиу ҳәа ус иҟаӡам азыҳәан, ҳарҭ ҳхы иаҳархәеит асоциалтә хьчаратә министрра, убра ирымоуп отдел, нас аҟәша, убри нас аҭаацәара ахшара рацәа змоу ацхыраара рырҭоит азыҳәан, убра иҟоу адокументқәа рыла иҭаҳҵааит. Нас, аиаша уҳәозар, иара ашықәсқәа рыҩныҵҟа зны 200-ҩык инарзынаԥшуан ииоу ыҟоуп, зны-зынла 300-ҩык инреиҳаны иниоу иҟоуп. Уи изаҳан, нас, абри абас иааԥҵәаны абрысҟараҩык ион, ҳаԥхьаҟагьы абрысҟараҩык ҳрықәгәыӷуеит ҳәа иаҳзыҳәаӡом, аха ҳарҭ ҳзықәгәыӷуа, нас, убас, нас, иаҳзеиҿкаар, есааира еиҳахоит, аха иахьатәи, нас, ҳрасчиотқәа хынтә-аауа, убас, нас, 300-ҩык ирзынаԥшаны, инарзынаԥшны, насгьы, нас, ҳарҭ ара џьоукы, уара, ишԥашәыԥхьаӡа, уа зыӡбахә шәҳәо, 50 миллион мааҭ ара 300-ҩык шәкы рышәҭыр, иҵегь иаанхоит, гьиуеит, нас, досу иара итәала еиликаауеит, уи аԥара аӡәгьы далыхәмарӡом, аӡәгьы азин имаӡам алакьысра, абри ҟалар егьгәнаҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, абри зегь аартны аус ауроуп, аха ҳарҭ ус ҳақәгәыӷуеит, нас, ишеиҭаху, ишаҳҭаху ҳзеиҿкаар, мызк аҩныҵҟалагьы ана ахԥатәи ма аԥшьбатәи, ахәбатәи ахшара зауз, мызк аҩныҵҟалагьы 3000 мааҭ, ԥшьба, хәба, нас шаҟа ҟало уи. Аиаша уҳәозар, абри афонд шықәсык аус амур, шықәсык аҟара аус амукәа, закәытә апроблемақәа ицәырҵуа, шаҟа мал аҭаху, шаҟа иоуа астатистикагьы ари зегьы еидкыланы уажә ҳаԥхьаҟа ҳцәажәоит, нас итеориоуп, аха еиԥмырҟьаӡакәа хәыҷык аус аур, ауаагьы агәра ргар, нас аҩбатәи, ахԥатәи ашықәс азыҳәан алҵшәагьы ҟалоит, иара астатистикагьы убысҟан иаҳа нас иаҳнарбоит, нас. Раԥхьаӡатәи зҵаароуп ацхыраара зышәҭо аҭаацәа рсиа ашьақәыргылашьа. Иаҳҳәап, афонд аусура ианалаго аамҭазы, ԥшьҩык, хәҩык инареиҳангьы ирымазар ахшара, урҭ уахь иаҵанакуама? Мамзаргьы ҿыц ииз ахԥатәи аҵеи иоума асиа иақәшәо? Асиа иақәшәо ахәыҷқәа рықәра шԥаҟоу? Убри шәалацәажәар сҭахын. Нас рызегь еилыркаар сҭахуп, ара аиаша уҳәозар, нас хәҩык-фҩык иахьа ахшара дызмоу афонд аусура иалагеит аҿҳәара, нас иаҳҳәап, ианвар ма февраль акы инаркны аусура иалагоит ҳҳәозар, убри аҿҳәара инаркны ииз ахшара роуп, насгьы абри ииз аҭаацәараҿы ахԥатәи ма аԥшьбатәи, ахԥатәи дналаҵаны иниркны, нас аԥшьбатәи, ахәбатәи хәҷызароуп, акәымзар ҳашьҭахьҟа уаанӡа иқәаз ус ҳахьаԥшуа ҳалагар, нас ус акәзар ишәҳәы, ҿҳәарас иаҳҭо 10 шықәса ҳаԥхьаҟа ииз, 20 шықәса ма ус иаҳзеиҿкааӡом. Ари афонд аусура иналагалалак, убри аамҭа инаркны ииз, насгьы аҭаацәараҿ актәи аҩбатәи акәымкәа, анаҩс ииоу ахәыҷқәа рзыҳәан аԥара заужьхоит. Ацхыраара анышәҳәо, ахшара рацәа зааӡо аҭаацәа, напынҵала аԥара рышәҭома? Нас ацәажәарақәа ыҟоуп, ижәдыруеит, мамзаргьы хархәага ҳасабла акәу, ахылаԥшрагьы шԥаҟало? Ахшара дсоуит, аира аршаҳаҭга ишахәҭоу, уаанӡа ииз ахәыҷқәа ртәы налаҵаны ииз, уажә ҿыц ииз ахәыҷы итәы ааганы инцәыригалак, уажәтәи аамҭа азыҳәан анцәа иџьшьоуп, иҟоуп Милаҭ банк абзоурала аԥра карта ҳазырҳәо, нас убас еиԥш, анапахьы иумҭакәа, иара асчиот хааиртыз уаиҳәо, убри нас убрахь аԥара ушьҭоу, иара ианиҭаху, ишиҭаху, банкомат днадгыланы ма Сбербанк аҿы днеиуа, ихала аԥара иго, уи иаҳа иашахоит ҳәа сгәы, уа ҿҳәара амаӡам, уи нас иахьа иусқәа еиқәшәазар, анапахьы ишиоу еиԥш, акарта нас днеины иахьагьы игар ҟалоит, иҭахызар мызкы аамышьҭахь игап, иҭахызар ҩымз аамышьҭахь игап, аха абри нас ауаҩы ифактор ҳазырҳәо, убри хәыҷык нас излауоу ала хәыҷык иҿаҳгар ҳҭахуп, избан акәзар исҳәахьеит уаанӡагьы, нас еилыбамкаарақәак ҟамлар азы, насгьы убра нас Аиаша уҳәозар, ари ҽазнык исҳәоит, ари аус даара ацклаԥшра сҭахуп, избан акәзар, зынӡаск маҷк агәрамгара ҟалар, абри ҳарҭ иаҳхәыцуа, ҳа ҳтәала абри нас ҳарҭ зысҳәо, аригьы раԥхьанатә исҳәар сҭахуп, ари Леонид Чамагәа имхәыцӡеит, ари аԥсуа жәлар излацәажәоз аусоуп акыраамҭагьы. Иахьатәи ажәлар рхаҭарнакцәа аус зуа ҳпарламент зырҳәо еидгыланы убас ирӡбеит. Еилаҳкаауеит ҳарҭ абра гәрамгара хәыҷӡак ҟалар, ҳаԥхьаҟа акгьы шаламҵо. Абраагьы рызегьы ишраҳәо исҳәар сҭахуп, пату ақәаҳҵап. Абра, ара апарламент ааирхәыцт, иалҵуа-иалымҵуа ҳа зегьы аганаҿ ҳгыланы ҳаԥшуа ҳакәӡам. Ари аԥсуа жәлар акры рылшо-ирылымшо ҳәа убасоуп, аиаша уҳәозар, ара изҭахымгьы дҟалар ҟалоит. Иаартны ирымҳәаргьы, ԥырхага ҟазҵо дҟалар ҟалоит, аха абра ҳҽеибаҳҭар, хәыҷык нас ҳԥеиԥш ҳазхәыцыр, избан акәзар, аиаша уҳәозар, аԥсуаа Аԥсны 200-300 нызқь ыҟазҭгьы, аибашьрагьы ҟалаӡомызт, ҳҵеицәагьы ҭахаӡомызт. Ас еиԥш арыцҳара ҳҭагылеижьҭеи шьҭа шәышықәса инарҳаны аамҭа ыҟоуп, аха ҳаидгылар, аус ҳазур, агәреибагара ҟалар, аԥара ишахәҭоу, изыхәҭоу, иаамҭоу иоуа дҟалар, исҳәан еиԥш, ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵҟа алҵшәагьы ҳбо ҳҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәнатәгьы ацәажәарақәагь цәырҵхьеит, избан аԥсуа ҭаацәа, егьырҭ амилаҭқәа ҳаланхоит, шәаргьы ишәаҳахьазар акәхап, агәынамӡарақәа маҷкгьы ыҟоуп. Исаҳахьеит, аиаша уҳәозар, сара гәык-ԥсыкала исҳәоит, иҳаванхо амилаҭқәа ҳара ҳазҭаху, ҳаԥсадгьыл зҭаху ҳакәымкәа, раԥхьа инаргыланы ҳара ҳаилызкаауа, ҳара иҳавагылоу, ҳаԥсадгьыл азыҳәан зхы ақәызҵоз гәык-ԥсыкала рызегь сырзыҟоуп. Аха абра иаҳшәырбаз арепортаж аҿгьы иҳәан, урҭ рышьҭахьҟа ҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп, миллион рацәала рыхыԥхьаӡара ыҟоуп. Аԥсны аԥсуаа абра иашьагәыҭоу ҳәа жәлары иԥхьаӡо ҳарҭ абжагьы ҳзырҭом. Ҳмаҷра иахҟьаны аҵыхәтәантәи шәышықәса, ҩышықәса ҽеимз апроцессқәа ҟалеит. Иахьа аӡәы дгәаауазаргьы ҳаиликаароуп. Гәык-ԥсыкала иаҳзыҟоу дазгәааӡом. Иаҳа абра са сзыцәшәо абри аԥсуаа иаҳа аҵәылеибаҵара ҳалагар ҳәа иаҳа сацәшәоит, избан акәзар абри ихаҭахым ахәша иаарԥшра бзиа ҳбоит ҳарҭ. Аусура ҳҭахӡам, аха аҵәылаҵара бзиа ҳбоит. Насгьы аиаша уҳәозар, сыԥсуоуп ҳәа, нас хаҵаҵас, аԥсуаҵас, нас са схаҵоуп, уи азоуп хаҵаҵас изысҳәо. Изнеиуа абри ус, ара гәыҩбара иоуратә ахәҭаӡам, агьыс нас уажәы имодахеит, Европатә стандартқәа ирыцныҟәо усгьы аӡәык-ҩыџьа Аԥсны ауаа ҳаухьеит. Урҭ убас нас ихәыцуазар, нас уи дара тәы дара ирымазааит, аиаша иашоуп, ихугалааит, Аԥсны аԥсуа даныҟамла, ҳадгьылгьы атәым милаҭқәа иргоит, уи азы ара ҳаӷәӷәахароуп, ара ҳабзиахароуп, ҳанеис иҳаванхогьы ауаа ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара ҳҽаназыҟаҳҵоз, ауааԥсыра ргәаанагарақәа еилаҳкааит. Урҭ еиуеиԥшым, нас, есымша ишыҟоу еиԥш, ҳаицахәаԥшып анҵамҭа, нас еицаҳҵоит. Ҳара ҳаԥсны раԥхьаҟа, аԥхьаҟа аиҵыҵраҿы уаҳа назҭахым хықәкы бзианы ишьҭышәхт ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәтәи аамҭа нас 100 000 мааҭ ахәыҷы иоураҿы уи иҵегьы аҳәсақәа хшара роуп ирацәаны. Аӡәык-ҩыџьак акәӡам, хәҩык-фҩык аԥсуа ҭаацәараҿы ирызҳауазароуп ахәыҷқәа. 100 000-гьы убригьы акраҵанакуеит, любой аҭаацәараҿы ҳәа сгәы иаанагоит. Арацәа акәӡам, иахьӡи амазаара акәӡам, иҟоу уи агәышьҭыхроуп иаанаго аԥҳәыс лзыҳәаны. Это очень хороший стимул для абхазской молодой семьи. Ну, сейчас 100 тысяч тоже небольшие деньги, в принципе, но стимулом станет, по-моему, я так думаю. И вообще я за того, чтобы многодетные семьи чтоб были. Вот этого. Я за этого. Для местных доходов это достаточно серьёзная сумма. Мне кажется, что это будет стимулом, естественно. Иамур ҳәа сшәоит. Ҳуааԥсырагьы аԥара измоу ауаа ирацәоуп, аха ирцәахоит. Иахьа ус иаалеит аамҭа, иаҳа аԥара измоу иаҳа аҵәуара даҿуп, исымаӡам ҳәа. Уи ибзиоуп, аха ирзеиҿымкаар ҳәа сшәоит. Убри аԥара исоуит ҳәа, даҽа хәыҷык дсоуп ҳәа, это далагар ҳәа сыздыруам. Миллионк иҟарҵар, ҽаӡәы диоуртә иҟаиҵон, аха 100 000 рзыҳәан уажәы сыздыруам. Но я считаю, что будет стимул обязательно, потому что не все же могут, а это будет, может, небольшая, но тем не менее помощь. Это первое, что должно стоять вот на сегодняшний день в Абхазии, чтобы абхазцев было больше. Я думаю, что отзовутся. Почему? У кого есть дети, и те люди, которые любят детей, я считаю, что, а для бизнесменов, наверное, это уж не такая большая сумма будет, если не сразу, так хотя бы постепенно, если давать. Так что это очень хорошее дело. Ну, я думаю, что у всех такой вывод: двое детей достаточно. Просто двое детей достаточно. А вот если в размере 100 000 рублей, и чтобы завести третьего ребенка, сложный вопрос, правда, я не могу ответить. Судя вон по России, наверное, там положительно всё это отразилось. Я тоже так думаю, что и здесь у нас стимулирует, я думаю. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп ԥаратә цхыраара аҭаацәараҿы, абас ахшара аиураҿы даараӡа иаргәаҟуа. Изеицәаҳӡо, иара иҟоуп агәыҳалалратә фондқәа, урҭ русура ҳашьклаԥшуеит, уаҟа иаҳбарҭоуп шаҟа иаамҭоу абри аҩыза афонд аиҿкаара. Уи иацы иҭахызаргьы ҟалап, аха иахьа ихымԥадатәуп. Избанзар, ииашаҵәҟьаны уи аҩыза аԥаратә цхыраара иаргәаҟуа ҳамоуп. Абри ишәҳәан еиԥш, уи зегьы рзы иузҳәаӡом. Уажәы ахԥатәи ахшара изыҳәан 100 000 мааҭ ыҭара абри шаҟаҩы астимул рынаҭо ҳәа. Зегьы рзы иузҳәаӡом, аха ус еиԥш астимул рызҭо ирацәаҩны иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит аҭаацәарақәа. Гәаанагарақәа рацәахеит, избан аԥсуа милаҭ, ара иҟоу егьырҭ амилаҭқәа иҳаланхо ҳамоуп. Зегьы ирдыруазароуп ари аҳәынҭқарра иашьагәыҭоу амилаҭ иахьа хыԥхьаӡаратә проблемақәа рацәаны ишрымоу. Иара абри азҵаараҿы ҳаилыркаароуп егьырҭ иҳаланхогьы. Уи зегьы ҳара иҳалшароуп. Доусы илшоит абри афонд ашҟа иара илагала маҷ ҟаиҵарц. Уи 50 мааҭ акәзаат, мызкы аҩныҵҟала 100 мааҭк акәзаат, ҳара ҳхыԥхьаӡара аҟынтәи ҳазхәыцыр, амза аҩныҵҟа маҷ еизаҳгаӡом. Анаҩс аҳәынҭқаррагьы иара иақәнаго цхыраара ҟанаҵап. Астимул ҳасабала ибзиоуп, даара ибзиоуп. Уи аҩыза аҟазара даара ибзиоуп Аԥсынра. Уи даараӡа ус дуны ирыӡбеит, даараӡа сара схаҭа даараӡа сгәы иахәеит. Ииашаны иҟарҵеит, иҟазҵаз зегьы, изызхәыцыз, иҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Убри адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳара ҳмаҷуп, ҳпроблемақәа рацәоуп. Абыржәы иаҳҳәозар, Аԥсны, ҳаԥсадгьыл аҿы зегьы реиҳа ихадоу апроблема ауп ҳәа сара аԥхьатәи исыргылоит убри. Ус агәаанагара сымоуп, хәыҷык ҳахьхьит ҳәа. Уи заанаҵ зегьы ҟаҵатәын. Шәгәы ишԥаанаго, ирацәаҩхома абас ауаа абри афонд ацхыраара азҭарц зҭаххо? Хымԥада, зыԥсадгьыл бзиа збо, зыуаажәлар бзиа збо, ари аус иадгылароуп. Ари Аԥсны мацара акәӡам, ари иҵегьы апропаганда ибзианы иҟаҵатәуп. И Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, аԥсуаа зехьынџьара адунеи, Англиоума, Голландиоума иахьыҟоу зехьынџьара, ҳаицеицхрааны, ҳамчқәа еибыҭаны абри аус ҳадгылароуп. Избан акәзар, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара. Ҳара иаха ҳазлацо ала, ҳԥеиԥш ҳазхәыцуазар, апроблема дуӡӡа ҳаԥхьа ишьҭоуп, убри ҳамыӡбакәа ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҳазбар ҳҭахызар, ҳаидгыланы зехьынџьара аԥсуаа иахьыҟазаалак Аԥсны мацара акәӡам, ҳадгылароуп убри аус. Абас еиԥш иҟоуп агәаанагарақәа. Даара ибзиоу арепортаж сшәырбеит, даара ибзиоу арепортаж ҳауаажәларгьы ирбеит. Аиаша уҳәозар, ара азҵаарақәа ицәырҵыз азҵаара бзиақәоуп, нас, сара акзаҵәык, абра акзаҵәык акәым иуҳәаша рацәоуп, аха раԥхьатәи аҭак иҟасҵар сҭаху убриоуп. Ҳазегьы уҳазҵаауазар, адунеи аҿы нас малс иҟоу зегь реиҳа еиӷьу ахәыҷқәа роуп. Аха ҳарҭ убас иҟалеит, ахәыҷқәа реиҳа иара амал ахаҭа бзиа ҳбо ҳалагеит. Иахьа уҳазҵаауазар, ҳҭагылазаашьа цәгьоуп, абра аӡәык-ҩыџьа ицәажәоз аиаша рҳәеит, ааи, амал уаа урыхәаԥшыр, уажәы хәҩы-фҩы ахшара змоу аӡәгьы дубаӡом, еиҳарак нас аӡәык, нас ҩыџьа змоу дыҟазаргьы, ма аӡә дрымоуп, ма лак рааӡо дгьылоуп, усгьы аамҭа ҟалеит иахьа, аха Абри сгәы иаанагоит, ҳара ԥсыуала ахәыцра ҳаҟәыҵит. Уаанӡа, аиаша уҳәозар, аԥсуаа ажәҩахыр рҳәон, аҭаацәараҿы аиашьа аиашьа димазароуп, аиҳәшьа аиҳәшьа длымазароуп. Избан акәзар, нас, аамҭа цәгьа, нас, аиаша ҳҳәап, адунеи аҿы ахҭысқәа иҟоу ала уажәы ааигәагьы иҵегь аамҭа еиӷьхоит, беиарахоит, зегь рыла аԥсҭазаара бзиахоит, аибашьрақәа ҟалаӡом ҳәа иузыҳәаӡом. Уи азы ҳаԥхьаҟа ухәыцуазар, иахьоуп иаҳа ианаҳҭаху ахшара рацәа, избан акәзар, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ацхыраара аныҟамла, еидгылоу аҭаацәараҿы ҩыџьа-хҩык аԥацәа аныҟамла, иахьа уара амал урҳаргьы, аха уаҵәы уҷкәын ихала данаанхалак, аԥа думазар, уигьы ибанӡа еиқәирхо, иабанӡа иҵегь иацҵаны изныҟәго? Аидгылара, аивагылара, ажәла ӷәӷәақәагьы убра, убас хәыҷык иҳацәцо ахәыцрақәа ҳалагеит, аха ҽакгьы сҳәар сҭахуп, 1000, дааи, џьоукгьы ус ицәажәоит, 100000 маҷуп, ари азы ахԥатәи ицоума, аԥшьбатәи ицоума, уара хәҷы дуоузар, ааи, ҳазегь ҳхәыҷқәа Аԥсны аҵеицәа ракәзароуп, аха раԥхьаӡа ухазы дуоуеит, уара хәҷы ихаҭа бзиа думбаӡои, абас ианцәажәо са исзеилкааӡом, ари аҳәынҭқар ухәҷы дааихәозшәа, ари сацәмаҷуп ҳәа, ас аиаша уҳәозар, хәыҷык абри хахьла, хахьла ихәыцуа ауаа, ус дара мхәыцуазаргьы ҟалап, баша хәыҷык инҭгыланы, инырҵауланы иахәаԥшыр, мамзаргьы абри згәаԥхо, уара ибзиами умҳәо, нас абри аҵәы налаҵаны хәыҷык унагәҭасны, егьи иҽеим ҳәа, иҽеиу зхәыцуа шәыҟазар, ишәхәыц еиӷьу ҳаншәывагыланы ҳарҭгьы ус ҳаур ҳҭахуп, аха аиаша уҳәозар, абра уигьы иҳәан, 100000 нас ԥара дум, аха истимулуп, ҳарҭ 100000 рыла ҳаангылп ҳәа ҳгәы иҭаӡам, ҽазнык исҳәоит. Ари хаҭала аӡәгьы имхәыцӡеит, ари апарламент рыбзоуроуп ҳакәӡам, ари аиҳабыра рыбзоуроуп ҳакәӡам, абри иаҳҭаххар ҳазегь раԥхьа инаргыланы аԥсуа жәлары, 200 000, 300 000-гьы роуа шықәсык аҩныҵҟа иҟаҳҵо ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха ҳазегь ҳажәҩахыр еибаҳҭароуп, абиуџьет сфераҿы аус зуа 10 000-ҩыла ауаа ҳамоуп, убарҭ 50 мааҭ ма 100 мааҭк есымзы иаларҵо иалагор, убысҟангьы 10-15 миллион аԥара, са исҳәаӡом, абизнес уаа, нас аинвесторцәа ара иааиуа абра азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуеит, аха сара раԥхьа инаргыланы абри афонд хықәкыс иамоу, абра уигьы иҳәан, ааи, даара арепортаж бзиоуп, аиаша уҳәозар, астандарт иҳамоу иахьа ҩыџьа ахшара роуп. Ҩыџьа ахшара, нас зегь реиҳа аԥсуа аԥа диоур знык, ԥак димазар, ушьҭа игәы ҭынчуп, ԥҳа диоургьы, ҩыџьа рыла ҳаангылоит, еиҳараҩык, аиаша уҳәозар, усоуп, аха зысҳәо, иахьатәи аамҭазы арыцҳарақәа даара ирацәахеит, амҩаҿы арыцҳара, ачымазарақәагьы, абри зегь уназхәыцлак, ҳарҭ ауаа ҳаршьцылароуп. Ҳарҭгьы ҳҽаҳаршьцылароуп. Аԥсуа ҭаацәара астандарт хҩык ахшара иреиҵымзароуп. Уи азы ҳазегь аус ҳауроуп. Ара афонд адемографиа амацара акәӡам, ара азҵаара цәырҵуеит иҟоу, нас инеиус афондқәа иҵегьы иаԥҵатәхоит, дгьылоит аус ҳазура, аҭаацәара аҿарацәа ауаҭахқәа роуратә. Уигьы са стәала иҳалшо рацәоуп иахьа макьана иҳагу акзаара ауп, аҽеибыҭара, нас, аидгылара, абызшәа азҵаара, уигьы урҭ зегь ҳаӡбаратәы иҟалоит. Иахьа Аԥсны агәыҳалалратә афондқәа аус руеит. Афонд ыҟоуп Аԥсны, Ашана, Кьараз, иҵегь афондқәа ыҟоуп, рыхьӡ сымҳәазар саҭарымҵааит, сара рызегь гәык-ԥсыкала сырзыҟоуп, убарҭ иҟарҵо аус даара иӷәӷәоуп, даараӡа ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵоит, аиаша уҳәозар, ажәлар рахь схы нырханы исҳәар исҭахуп, убарҭ ирыцхраауа, иахьа иԥсадгьыл, ижәлар абзиабара иахҟьаны, убарҭ иахьа ириҭо амал ма афинанс цхыраара убрантә ирымхны, ма уахь аанагара дааҟәыҵны, арахь ирхар, убригьы иашаӡам. Убригьы иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иахьа ахәыҷы ачымазаҩ ихәшәтәра даара акрызҵазкуа усуп. Зыҩны блыз, нас, арыцҳара иақәшәаз арыцҳара, ари еиҵӡам, егьи, нас, еибакапануеит, егьи иҿаурԥшыргьы иашаӡам, уигьы ихәҭоуп, аригьы ихәҭоуп, убас исҳәар сҭахуп. Шәышԥахәаԥшуеи, егьырҭ атәылақәа рҿы ишыҟоу еиԥш, ан лкапитал ҳәа ззырҳәо апрограмма алагалара аус зауру? Уи уажә нас хатә гәаанагароуп, аха иахьатәи аамҭазы Аԥсны ус еиԥш иаау апрограмма аус азуӡом, избан акәзар, Иҿио аекономика умазароуп, ишьақәгылоу ӷәӷәала, нас ишьақәгылоу абанк система умазароуп. Избан акәзар, ан лкапитал ҳәа зыҳәо, нас, ҿырԥштәыс иҳамоу Урыстәылаа роуп, урҭ, нас, уажә абас аԥара аҿыхны ҳарҭ ҳгәы ишҭоу еиԥш уа иҟарҵаӡом, егьыс, нас, ауаҩы ипотека рҳәоит, нас, ауаҭах аахәараҿы убра, нас, убрахь иигар ҟалоит, ма ахәыҷы данызҳалак аҵара иҭаххар, нас, аиҵара ахә ҳәа убрахь ирышьҭыр ҟалоит. Аха уаанӡа ари 10, 15, 20 шықәса рыҩныҵҟа ари аԥара џьара ишьҭазароуп, џьара ус ауозароупгьы, ус ҳарҭ макьана ҳазқәгәыӷуа економика ҳамаӡам, ма уи уаҵәы-уаҵәы ашьҭахьгьы иҟалар ҟалоит, ҳарҭ ишаҳҭаху еиԥшоуп, аха иахьагьы нас ҳҭагылазаашьа злоу ала уаҩы уара уаҵәы ма шықәсык, ма 10 шықәса аамышьҭахь иуаҳҭахуеит ҳәа иауҳәар угәра иугаӡом азыҳәан, иахьатәи аамҭа убри иаҳа инаалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара анҵамҭаҿы иаҳбеит шәара адепутатцәа иҟашәҵаз агәыҳалалратә лагала. Уи даара иҿырԥшыгоуп. Иаҳҳәап, убас агәыҳалалратә лагала ҟазҵарц зҭаху дадҵаалар абаилшо? Асчиот иара Сбербанк аҿы иҟоуп, афонд, адемографиатә фонд «Азҳара» ахьӡуп, уи нас Аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыра мап ацәырымкуазар, абрагьы мчыбжьык знык-ҩынтә акәзаргьы аӡыргара ҟалар ҳҭахуп, насгьы нас ҳаԥхьаҟа Аквафон амобаил уажә абас еиқәырццакны зегь ҟалеит, аиаша уҳәозар, хәыҷык сгәы иаанагоит, аамҭа хәыҷык ҳамазар акәын аҽазыҟаҵара азыҳәан, аха убас нас еиқәшәеит, иара ашықәс анҵәамҭа абиуџьет рыдыркылоит, егьиуеит. Нас иаҳҳәап ҳҳәан, адепутатцәа нас ҳалацәажәап анырҳәа, иаартны ҳалацәажәеит, аха нас абас ааи, ишәҳәаз иашоуп, са сазыразуп, егьыҟаҵатәуп, са иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Афонд ахылаԥшратә хеилак ахаҭарнакцәа напынҵақәас ирымои? Афонд ахылаԥшыҩцәа ҳазуҳәо, нас, асовет, нас, ахеилак иҟоу ишьақәгылоуп, ԥшьҩык рыла уа далоуп аспикер, апарламент жәлар реизара рыспикер, насгьы апрезидент иадминистрациа аиҳабы, анацәа рхеилак аиҳабы, абыргцәа рхеилак аиҳабы. Ари хаҭала, жәлала, хьӡыла ҳакәӡам ишыҟаҵаз. Абри аҳәаанырцәынтә инвесторк дааиуазар, абра афонд иҟоугьы агәрагара иоурыз, иреиҳау нас иахьа азакәан аԥызҵо амчра ҳәа иҟоу жәлар реизара аиҳабы далахәуп, нас апрезидент иадминистрациа аиҳабы далахәуп, насгьы Аԥсны еицырдыруа ауаажәларратә хеидкылақәа реиҳабцәа алоуп ҳәа, нас уи зегьы агәра инаргоит, абра ишахәҭоу аус ауеит ҳәа, насгьы лагалак имазар, убри нас дгәыӷны иҟаиҵаратәы ҳәа абас агәрагара ҳәа ауп иаҵанакуа, насгьы нас абри дара напынҵас ирымоу, ишаарҭаху еиԥш ҳааизганы аус зуа, нас уа ҳаԥхьаҟа, нас уа аштат аԥҵатәуп, егьиуп, нас иаарласны убригьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы нас ахылаԥшра арҭозароуп, нас абас иааиуа ауаа рахь ааԥхьара, ааҵара, абра шәацхыраа ҳәа, насгьы ҳаԥхьаҟа уи ала ҳмалагаӡеит, избан акәзар, ҳхала ҳхатә малла инеиҿаҳк аус наҳарулак аамышьҭахь, нас адиаспора ыҟоуп, Москва иҟоуп аԥсуаа, Ҭырқәтәыла иҟоуп, егьырҭ ажәларқәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы иҟоуп, убарҭ рахьгьы нас шәҟәык иҩатәызар, убарҭ рнапы аҵарҩыр еиҳа агәра ргаратәы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, аихьӡарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәаргьы иҭабуп даараӡа. Ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа аефир иазлырхиеит Ирина Рышԥҳа. Еиҭаҳгәалаҳаршәап иҳаҩсуа амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Ахәаша ауха Драндатәи абахҭа аҟнытә ибналеит иҟарҵаз ацәгьара бааԥсқәа рзы зус ӡбаны иҭакыз Қырҭтәыла атәылауаа ҩыџьеи аԥсуаки. Ари ахҭыс азы Гәылрыԥшь араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Октиабр 4 рзы Гәылрыԥшьтәи араионтә усбарҭаҿы иахәаԥшуан Драндатәи абахҭаҿынтә абаандаҩцәа рыбналара иалахәуп ҳәа гәҩарас ирымоу амилициа аусзуҩцәа азакәан аҿаԥхьа аҭакԥхықәрас ирыдҵатәуп. Аӡбаҩцәа ақәшаҳаҭхеит абри азы апрокуратура иҟанаҵаз ажәалагала. Абаандаҩцәа рыбналара иацхрааит ҳәа гәҩарас ирымоу абахҭа аиҳабы Геннади Џьхьеҭиа аобиект оперативтә русеицуратә ҷаԥшьаҩцәа Грачик Саакиани Сурен Биуклиани, иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿынтә аамҭала абахҭахь усура инашьҭыз Ҭеимураз Чеббеи Мераб Воубеи Аванес Аракелиани Макар Бении ҩымз иаанкылазаауеит аусҭҵаара цонаҵы. Абахҭа арежимтә обиект аиҳабгьы Дмитри Аиба ҩымз даанкылоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Иорданиа инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхо ҳџьынџьуааи Аԥсны инхои милаҭк шракәу. Атәым ҳәынҭқарраҿы инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа Рауль Ҳаџьымба ирзыҟаиҵаз адкылара иҭабуп ахҳәааны агәалашәагатә ҳамҭа ирҭеит. Аҩашаҽны Аԥсны аиҳабыра реилатәараҿы 2017 шықәсазы ареспублика асоциалтә-економикатә рҿиара аиндикативтә план шьақәдырӷәӷәеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иааиуа ашықәсаз ауалафахәы афонд 3,6 миллиард мааҭ рҿынӡа ашьҭыхра. 2015 шықәсазы ари ахыԥхьаӡара иартәон 2,8 миллиард мааҭ. Иара убас аиҳабыра алацәажәеит афонд ҿыц аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа иахьаҵанакуа адгьыл ахырхарҭа аԥсахра. Аминистрцәа ирыдыркылаз ақәҵарала, ақалақь анапхгара азин рнаҭоит уи аҭыԥ аҟны ахәыҷбаҳча ахыбра аргылара. Арҭ аусурақәа ирзоужьхоит Урыстәыла аинвестициатә программала Аԥсны иазыҟаҵахо афинанстә цхыраара аҟнытә 140 миллион мааҭ. Аполитикатә партиа Аинар ихаҭала Жәлар Реизара адепутат Алмаз Џьапуа раԥшьгарала имҩаԥысит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи Иорданиа инхо аԥсуаа рхаҭарнакцәа рԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл агәыбылра адыркреи Аԥсныҟа рырхынҳәреи ицәырырго азҵаарақәа. Еицырдыруа аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат Чалуа Инал-иԥа изку ахԥатәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа мҩаԥысит октиабр 4 инаркны 6-нӡа Аҟәа. Иара иалахәыз рышҟа адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҵарауаҩ изкыз аԥхьарақәа Аԥснытәи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа рнаҩс ирылахәын атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә иааз 50-ҩык инареиҳаны аҵарауаа. Шьалуа Инал-иԥа изкыз ахԥатәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа хыркәшан апленартә еилатәарала. Аконференциа алахәылацәа русумҭақәа зегьы мызкы иалагӡаны иаарышьҭраны иҟоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт ахь, анаҩс дара иааидкыланы иҭыжьхоит. Женева имҩаԥысит Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи 37-тәи аицәажәарақәа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Кан Ҭаниа. Уажәтәи Женеватәи аицәажәарақәа раан иацҵан амч ахамырхәаразы азинтә шьаҭа змоу аиқәшаҳаҭра алыршара азҵаара. Амшынтә екосистемаҿ иҟало аԥсахрақәа зыхҟьо азҵаарақәа ирызкын Аҟәа иаартыз жәларбжьаратәи аконференциа. Иара Аԥснытәи аҵарауаа реиԥш иалахәын Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа ахаҭарнакцәагьы. Аконференциа иалахәыз дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Еицырдыруа аҵарауаа, аокеанҭҵааҩцәа, аекологцәа ҩ-ҳәынҭқаррак рзы актуалра зҵоу азҵаарақәа ирзааҭгыланы, аҳауатә аҽыԥсахрақәа аекосистемақәа рышьақәгылашьа анырра шанаҭо атәы иалацәажәон ҩымш рыҩныҵҟа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахышаҽны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба адәныҟа политикатә усбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырт. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари аминистрра аусура бзиа акыр шаҵанакуа иарбанызаалак аҳәынҭқарра аполитикаҿы. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵоу агәрагаразы. Октиабр 5 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭеит арҵаҩы имшныҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Аԥсны арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганбеи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какубеи. Гагра ахақәиҭтәра амш аҽны октиабр 6 рзы ақалақь аҟны иаадыртит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Иара убас Гагра араион ахақәиҭтәра амш азы аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭырхит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы. Октиабр 6 рзы Аҟәа астадион Динамо аҟны имҩаԥысит напышьашәалатәи аиқәԥаразы атурнир. Иара иалахәын 24-ҩык аспортсменцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа аиқәԥаҩцәа Енрик Агрбеи Александр Тәанбеи. Енрик Агрба диааит Урыстәылатәи аспортсмен Магомед Абудурахимов. Александр Тәанба иҿаԥхьа Урыстәылатәи аспортсмен Шадмон Шарафов дымчыдахеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиааира згаз рнапаҟны ириҭеит ахраҿақәа. Иара убас аспортсменцәа рыбжьара дыҟан Америкатәи Урыстәылатәи аспортсмен Џьеффри Монсон. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Џьеффри Монсон. Атәыла ахада иазгәеиҭеит напышьашәала аиқәԥаразы ҳреспубликаҿы аицлабрақәа рымҩаԥгара аҵак ду змоу спорт хҭысны ишыҟоу. Џьеффри Монсон иҭабуп ҳәа иеиҳәеит арҭ аицлабрақәа ихы ахьрылаирхәуа. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҭабуп ахиҳәааит Монсон амилаҭқәа рзин ахьчареи рхьыԥшымреи дахьрыдгыло азы. Амилаҭқәа рзин ахьчареи рхьыԥшымреи рыхьчараҿы еилагала ду азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аспортсмен Џьеффри Монсон Аԥсны ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ииҭеит. Москва аусура хнаркәшеит Урыстәылатәи аграагылхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2016. Уи аиртит Урыстәыла Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев. Ари ацәыргақәҵа иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара зиуаз Аԥснытәи аделегациа. Ацәыргақәҵа аҟны имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Александр Ткачови Алада Новгородтәи аобласт агубернатор Валери Шанцеви русутә еицәажәара. Ацәыргақәҵа Аԥснытәи аекспозициа ахь инаган ареспублика ақыҭанхамҩатә наплакқәа 14 раалыҵ. Сынтәатәи аԥсшьара аамҭа иалагӡаны Аԥсны иаҭааит 1 400 000-ҩык ауааԥсыра. Ари хыԥхьаӡарала 15% рыла еиҳауп иҳаҩсыз ашықәс азы аасҭа. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарцкиа ахәашаҽны Аԥсны апресс еиҿнакааз абрифинг аҟны. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа сынтәатәи ашықәс амҩаԥысшьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Аԥсны аусутә визитла иааны иҟоуп Китай Жәлар Республика аҟнытә аделегациа. Ахәашаҽны имҩаԥысит ареспублика ахәаахәҭра агылхратә палата анапхгареи дареи реиԥылара. Аиԥылараҿы иалацәажәон Аԥсны аинвестициа алагалара азҵаара. Китай ахаҭарнакцәа ас еиԥш рделегациа раԥхьаӡа акәын Аԥсны иааны иҟоуп. Дара хықәкыс ирымоуп ҳтәыла аекономикатә лшарақәа реилкаара, иара убас ганрацәалатәи аусеицуразы аҭагылазаашьа аҭҵаара. Китаи Аԥсни рыбжьара аҿиарамҩа иану аимадарақәа реихаҳаразы ахәаахәҭра агылхратә палатеи аиҿкаара Урыстәыла Европа Абжьаратәи Азиа рхаҭарнакцәеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иазгәаҭатәуп иаарласны Китай аҳҭнықалақь Пекин Аԥсны ахаҭарнакра шаартхо. Ҳдырраҭара абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.